Kecil, mukanya imut. Iya. Imut dari mana? Apa yang ada? Amit amit. Di kota Roma. Lihat badut makan sekutu. Iya. Ini kenalin Abang Rama, perutnya gendut, tampangnya ganteng. Iya. Emang ganteng, Mak? Iya. Mana? Kagak. Waduh, ini baju merah punya pantun juga? Punya lah, Bang. Punya? Iya. Hidung lu gede amat, tong, Bang. Pantunnya apa, Tong? Kayu ulin dipotong tipis, Cakep. anak kecil digigit semut. Nih kenalin Abang Napis, badannya kecil, mukanya imut. Iya. Imut dari mana? Apa yang ada? Amit amit. Pantunnya lagi, Tong. Nih kenalin Abang Rama, anak menteng. Tiap hari berkawan dengan banteng. Tapi kalau ngomong jangan bertatang bertenteng. Emang apa? Nah, gue kentuting, ya. Kenteng. Gua duku ditiban palu. Artinya sungguh selalu. Gua elah, lu pada berantem mulu. Abang juga punya pantun. Ada formalin dibakar ngebul. Cakep. Ada apinya disiram keran. Cakep. Nih kenalin Bang Timbul yang katanya udah kayak Aldebaran. Lalu masuk angin, Tong, masuk angin. Lihat muka abang. Oh, ganteng. Jelek. Oh, dia mau ngatain mulu ya. Bukan Aldebaran. Siapa? Ali Oncom. Wah, Ali Oncom. Tong, ini kita lagi ada di mana nih? Di Setu Babakan, Bang. Setu Babakan? Lah iya. Berarti Tong punya pantun buat Setu Babakan dong? Punya. Pantunnya apa, Tong? Buah duku dari Selawi. Cakep. Ambil satu langsung dimakan. Iya. Jangan ngaku anak Betawi kalau nggak tahu Setu Babakan. Waduh. Ini punya pantun juga si Cilik. Punya apa? Pantunnya apa? Buah si kaya, buah markisa. Cakep. Buah naga enak dimakan. Iya. Seni budaya, jati diri bangsa, kudu kita jaga dan kita kembangkan. Wih, hebat. Abang juga punya pantun. Coba. Silaturahmi bukan hanya lebaran, Cakep. tapi kudu dengan kesadaran. Cakep. Kita di sini tua muda bukan jadi ukuran yang kita jalin tali persaudaraan. Tuh. Udah, Tong. Saya Bang Timbul. Saya Bang Rama. Saya Bang Apis. Kita ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.